Hello friends, abang kok sungmani panda. Menai bebacai fungo rangoli khalai tongo geto. Dara phayoy nasigui tongfaika. Aboni yagulo chelani digi phai sokpaika. Hacham kolok maba trek phailai kasalai tongo chelani digi. Aboni yagulo khai angbo phaiye bongni je khlaina nangmani no khlaika. Abo hingke ani bakarajak ani baskangni je achugui tongnai bongayang digini je ani bagui tomani rok ano yafarei rika borokni ayangni je ano sagono rifaimani abono ani manai tei bai bachai borok mili ano ready khalai tongo bongayangni jumka mala rifaimani jotono kanui habaika mathiya rok rignai bo naithokjakso kangkhai ready wngui pai teisa mathango jotono no khulumnani bagui tabukhai misti tuklaimani ani bakarajak ano tukmani pore ang bono tuknai o misti tuklaiyakui paiye ani bakarajakni khuri o achukmani pore jotoni no ashirwad manharo obo khai chini yangni yong bwrui bo ashirwad riui tongo naidibose kaham khe aboni pore hingke obo khai ani dara koto yong bwrui ni bwswla uyango yong song achukjak o helitui nai hingke ani bachai darani ani temasa kakani bwswla darani bwrui obo kha ni dadu kokswngma paiye akoi obo khe horo yong bwrui yong chwla joto miliui kisa tongthoklai mwsalaimani aboni yagulo kalbari ni swkang swtui pholmani eba khaiba haldi serumani khalika obo khai chwla sokpaiye entry khaimani nasinglai lejak sukachung phaika hingke mwni sima tongsio hingke tamsuk lekha hinui naidi bongayangni borok sokpaika chwng khaito lejaklaimani hingke tei o decorate khaimani o decoration rok obo jotono chwngmang chikhaio naidi bahai nangjakha o khum rok je rimani obo joto chwngmang no thepalaikha chwla bo phai sokpaika ang haito saimalia lejakmani bono nogoi mwni sima tongsio ki khushi nangjagui aboni pore hingke baba song no ni hinui baba song ma kaka kaki jotono phaiye ashirwad dinani suru khaika swtui phului chwngno ashirwad dimani naidi obo khai ni baba obo khai ma chwlani digi to phaiya ani yangni ma baba kaka kaki borok joto dada songrok ashirwad rikha tei yang tongmwnai songrok tongo bai song aboni pore tabukhai line chiromjak ashirwad dina bagui tabukhai sabo phainai o kaka sibila kaka mokhai ani baba ni bin mwnai oboni bahamjak no ani heli rom tongnai abachai abo khai bini bahamjak arpore tabukhai swtui ako phului bo chwngno ashirwad rikha aboni pore hingkai sabo phainai next kaki obo khai o kakani bihik mokhai temasa kakani pore temasa kakani bihik mokhai ani toy mani baha nogjak mo ani mwnai tabukhai obo bo ani mwnai
Abo jotoni kaka toy ni bwsamang. Abo bo kaka ni bwsajak. Abo khe dara song. Angkhai to buasi komulia. Abo khai dara koto kaka ni bwsala. Thasingo je kaka first phainai bin bwsala. Arpore hinkhe mwsalaiga pal khaiui silai akoi paiui bapre mwsalaiga adi no emon nungkha current bo thangjak speaker tui sima mwsalaijak aswk khe bad luck dai hinai tam hinchenai. To phano current kwrui phano speaker tui phanche mwsalainai he da gori laisi tonglaisio speaker no. Sound box tui laiui mwsalaiga tei tam khaisinai ba current chekrui hingka he da jephuru haldi ako pailaiui mai ako chalaiui nogo thalainani hinui nailifuru sari gosi current phaio. Chini obo buhuru paino ati hin nasing tongma hayung suka current adi no. Hinkhe obo khai photoshoot choli tongo ahai phano yango video khainai khai tongo photo bujakfru. Hingkhe chlani group paikha takbwrui naidi nong cinema da tongbai o jagao masa masa khai. Obo joto dol tarpore mwnai kwlaima tongo bai kwlaima tongo relatives friend joto milijak oro. Photo rok bwlaikha aboni pore hinkhe mo khai kailai panda ni sokpai ukha ano chwlana hapainani bagui phaikha kailai panda ni dino. Chini mo khai chini yang kailai panda wngya ano chwla twlangui chwlani engo kaijago. Aboni pore hinkhe chini iko kaijakmani video aswk anthani kwrui kha aboni bagui ang photo no je short short khe marisio iko naidi chini kalbari obo khe baba kalbari ni dino obo jotono iko naidi jamai obo khe kalbari ako paiui mwsalaikha horo pal khaiui bwrui hima ba salsa salsa ma kaijago hayadiba ani khe jora phaikha ba ma kaijakha. Imang haisi saslab simaya bahai khe laithang aswk bumang bupha bai tongui torui logui pori akoi phaimase jotono paikhai kai rohojago afuru khe kwtal nukhung kwtal borok sing thango hongkhai fatchakhai nwng tei kaisa nukhungo tonginani oni kothin hayada chinbwrui rok ni bagui to phanche chinbwrui rok adjust khaiui naidi bahai khe tongui songjar khawui tonglaiphai. Obo haino bwrui rok ni bagui hinkhe jotono thangnani bagui takhai gate o mwsalai tonglaio. Aboni pore hinkhe chwng borok no lama jora tonlainani bagui thanglaina naikha tei tam khaina ba kaya koi paikhe ba jotono jan jan nogon ma thangnai hayadiba borok no bongni gari jora naharwui rohoka. O din rok no muitu mangkhai muktui klaio.